Wymiana oleju MRF 140 RC. Przebieg 2 motogodziny. Małym hakiem. Rozkręcimy korek w lewo, żeby olej szybciej spływał. Silnik rozgrzany. Mam nadzieję, że nie na tyle, żeby się poparzył. Zapiemy olej w słoik, zobaczymy jak ten olej wygląda. Olej był od razu zmieniony na motul. Także na oryginalnym oleju nie jeździ. Ciekawe, czy się zmieni słoik? No. Chyba nie. O, dobra. Ale rzadziecki. Wiesz co? Czekaj, daj telefon, weź go. Tak wygląda olej po 2 godzinach jazdy. Zobaczymy, czy coś jest ciekawego. Magnes jest zła w tą ostrość. Magnes jest, załóżmy, że jest czysty. Zobaczymy, czy coś było. No i kurde, nie chcę złapać ostrości. A? A kurde. No także coś takiego w oleju. Łatwą ostrość, o. Także jakieś tam opiłki. Chociaż szczerze mówiąc, myślałem, że będzie tego więcej. Myślałem, że będzie tego więcej, a jest naprawdę jakaś znikoma ilość. Nikomu jej ilość, więc jest fajny. Chociaż tyle dobrego. Może jakby zlewany ten fabryczny olej pierwszy, to może tam trochę już przepukał ten silnik. Ogólnie jestem miło zaskoczony. Zaraz zalejemy go czystym olejem. Niech jeszcze sobie tamto resztę skapie, co tam zostało. I tyle. Olej, jak widać, już ściekł. Także zakręcamy śrubeczkę. Trzeba dokręcać z umiarem, żeby nie było zaraz problemu z zerwanym gwintem. Ewentualnie będzie jakieś tam zapocenie, to dokręcić. Dobra. Olej zawykować na przyszłość. Olej, jakim będzie zalany silnik, to motul 5100, 10W40. Wchodzi około 0,7-0,8 litra do tego silnika, tak przynajmniej gdzieś wyczytałem.
ale widać po starym oleju, słoik jest 0,9, więc gdzieś 0,7 tego oleju mogło być. Nie leci świeżutki. Chyba niepotrzebnie dałem ten lejek z sitkiem. Pomoże nam się teraz zejść. Dobra, przerwij ten filmik, bo to powoli to szło, ale olej już nalany. Co ciekawego. Nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie te wszystkie skarby? Słoik był czyściutki. A powiem wam, że no jest tego towaru. Jest tego towaru. Nie zapał tego magnes, bo to aluminium. Ale normalnie błyszczy się jak... Także nie ma co bardzo zwlekać z wymianą oleju. Przynajmniej w pierwszej fazie. Dzięki, to by było na tyle. Kajo, jajo.